بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه الظاهرة والباطنة. نحمده عز وجل ونشكره ونثني عليه الخير كله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين على خير خلق الله مرب الإنسانية هادي البشرية نبينا وحبيبنا وشبيئنا وقرة أعيننا وأسواتنا وإمامنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبع عن سبيله واهتدى بهداه إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الملائكة لتضوء أجنحتها لطالب العلم بظن ما يصنع. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بابا بابا يبو يبو يا هرمتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ini harus saya rapel karena saya tiga gigiran enggak datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mudah-mudahan dengan kita menembarkan salam, apalagi tiga kali, kita mendapatkan sembilan puluh hasanat. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah Rabbil Alamin pada pagi hari ini di waktu duha. Waktu yang kita disunatkan. Waktu melakukan solat duha sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah takdirkan kita bertemu pada hari-hari atau had hari-hari terakhir daripada bulan Rajab maka untuk lebih berkahnya pertemuan kita pengajian kita mari kita sama-sama membaca suratul Fatihah bertawassul dengan pembacaan suratul Fatihah ini mudah-mudahan Allah berkahi pertemuan kita. Allah redoi pertemuan kita dan Allah berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat, ilmu yang membarokah, yang kita amalkan menjadi penuntun kita, menjadi petunjuk buat kita dalam menjalani kehidupan di dunia untuk kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dan kita bisa mengajarkan dan menyebarkannya insyaAllah. Dan mudah-mudahan kita doakan yang sedang kurang sehat mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita doakan yang Allah mendahului kita keluarga kita orang tua kita kerabat kita guru-guru kita dan seluruh mautal muslimin wal muslimat kita doakan mudah-mudahan selalu mendapatkan rahmat dan mampirah dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan alam barzah mereka dijadikan min riyadil jannah. Dan mudah-mudahan Allah berkahi kita dalam bulan Rajab dan bulan Syaban ini. dan kita disampaikan بيكا قبلا رمضان ان شاء الله امين اللهم امين على هذه النية وبكل نية صالحة طيبة حسنة جاربة لكل خير دافع عن كل وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك

Ada bilang 19, ada bilang 18. Ini para ulama berbeda pendapat ini. <laughs> ya, 18 atau 19 tidak ada istilahnya mengulang. Untuk itu tidak ada istilahnya mengulang. Setiap kali kita menuntut ilmu sepadi ada saja yang baharu. Ya. Ya tiga bulan saya absen karena memang ada udur, ada sebab. Ya, terakhir waktu itu saya saya mengisi tanggal 19 Oktober. Sepulang saya dari Cirebon waktu itu. Saya ada acara 18 itu di Cirebon. Ya, uh, eh, tanggal 19, kemudian November sampai detik ini baru saya bisa hadir. Alhamdulillah, doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberi kepada kita nikmat sehat dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, yani sehat dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan panjang umur dalam amal yang baik, aman soleh dan rezeki yang barokah. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan -bapak, ibu sekalian sebagai mukadimah pada hari ini kita berada di hari ke-28 dari bulan Rajab. Begitu cepat waktu ini berjalan, insyaallah. Ya. Bulan Rajab ini satu di antara empat bulan yang istimewa yang dikatakan al-ashhurul hurum tiga berturut-turut beruntun Tulak, tidak, adalah hijab mahram. Satu pisah. Itu bulan Rajab. Bulan Rajab ini bulan kita disunahkan untuk banyak berbuat kebaikan, memuliakan waktu dan yang dimuliakan oleh Allah, dan memuliakan tempat yang dimuliakan oleh Allah, dan memuliakan orang yang dimuliakan oleh Allah itu termasuklah mensiarkan agama Allah. Dan itu bagian dari takwa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan Rajab ini adalah merupakan bulan yang istimewa. Jadi ada ulama yang istilahkan bulan Rajab itu adalah bulan kita menanam. Bulan Sya'ban bulan kita menyiram. Bulan Ramadan bulan kita panen. Menanam apa? Menanam kebaikan. Kebaikan amal soleh. Dalam segala bentuknya. Sesuai dengan kemampuan kita. Kita hidup ini tidak hanya cukup melaksanakan yang wajib. Karena yang wajib yang kita laksanakan tidak ada yang sempurna. Untuk menambal kekurangan itu. Laksanakan yang sunnah. Laksanakan yang sunnah. Ya dan yang sunnah yang dilazimkan dalam rangka taqarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada bulan Syaban yang tinggal dua hari lagi ya, dua hari lagi itu masalah menyiram, artinya apa? Menjaga, memelihara. Memelihara. Bukan berarti selain bulan Rajab kita tidak berbuat baik, tapi bulan Rajab ini kita berbuat baik melebihi bulan-bulan yang sebelumnya sebagai persiapan persiapan untuk kita memasuki bulan Ramadan dulu saya waktu kecil itu ada istilah ya anak masih kecil itu kalau puasa kaget dalam badang kata orang tua lu celantis apa ya gua seringat dingin gitu Kenapa? Kaget. Tapi kalau orang di dalam di dalam dia beribadah itu dia lakukan yang sunnah ketika tiba yang wajib tidak kaget. Umpamanya kita ketika bangun malam itu disunahkan muka dimakan dulu dengan dua rakaat yang ringan. Dua rakaat yang ringan. Apakah dua rakaat itu rakaat pertama membaca ayat al kursi, ya, atau yaitu membaca yang rakaat kedua membaca akhir dari surah al baqarah. Apakah dari lillahi ma'fis sama wa tuan bir atau aman rasulu dan seterusnya sampai akhir dua atau tiga ayat terakhir atau dibuka dengan membaca yaitu ayat-ayat terakhir dari surah Ali Imran. Al إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله صياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك بقينا عذابا سترسع مكا سبقى مكا يا كتاب كتاب الأولى هذا أب itu pemanasan Demikian. Antara ibadah pun demikian. Rasulullah SAW menyontohkan kepada kita. Menyunahkan kepada kita. Bahawa di bulan Rajab kita disunahkan untuk memperbanyak amal ibadah di antaranya sahum. Dan dalam bulan Syaban dijaga ini. Yang sudah dimulai bulan Rajab dilazim di Dan Rasulullah SAW pada bulan Syaban sering sekali saum sunnah pada bulan Sa'ban dan tidak pernah Rasulullah saum sunnah lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Nah, ketika masuk bulan Ramadan, di situ kita nikmati. Siangnya kita saum, malamnya kita qiyam. Biasa. Sudah enak, kita nikmati. Ada ulama yang misilakan lain lagi. Bulan Rajab, bulan istighfar. Bulan istighfar. Bulan Sya'ban, bulan salat. Apakah itu salat sunnah ataukah bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dan bulan Ramadan, bulan Al-Qur'an. Bulan Al-Qur'an. Maka karena bulan Rajab itu bulan istighfar dan doa pada bulan Rajab itu mustajab ya ada ulama yang menyuruh menyarankan kita ketika wirid setelah salat subuh diawali dengan Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya Allahumma ghfirli warhamni wa tub alayya berapa kali 70 kali begitu juga ketika zikir ketika zikir. ba'da salat maghrib wirid sebelum kita masuk kepada wirid Zikir setelah salat kita ber, berdoa seperti tadi Allah mangfirli warhamni wa tub alayya Allah mangfirli warhamni wa tub alayya Allah mangfirli warhamni wa tub alayya Ini pada hari ini adalah merupakan hari 28 Dan tadi saya waktu kuliah subuh Subuh gabungan saya tanya ini Rojab ini 29 hari atau 30 hari Ada yang bilang 29 hari Dan saya tidak sempat melihat ini Melihat almanak Tidak sempat melihat kalender Ya Tidak kalender Ya Belum terlambat Masih ada Bulan Rojab kalau kita beramal baik, tidak ada istilah tangguh ah tangguh tinggal satu hari lah ada istilah tangguh ya dalam kebaikan besok hari kiamat hari ini di taman kita masih ada pohon yang bisa ditanam tanam besok hari kiamat hari ini kita bisa berbuat baik berbuat baik Besok hari kiamat hari ini kita bisa beramal soleh, beramal soleh, beramal, beramal yang bermanfaat untuk orang banyak. Jadi amal kebaikan tidak ada istilah tangguh ميك <سؤال> مثلا ابو الله سبحانه وتعالى حديث يام قلاب بلاست وخرج الطبراني باسناده عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما راح مسلم في سبيل الله مجاهدا او حاجا او مهلا او ملبيا illa warabat ishamsu bidunu mihi. Masya Allah. Masya Allah. Dari Al Imam At Tawarani, dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu berkata, "Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallam bersabda, 'Ma rahamu minun, tidaklah seorang mukmin meninggalkan rumahnya.'" meninggalkan tempat tinggalnya pagi hari atau sore hari fi sabilillah fi sabilillah di jalan Allah maksudnya di jalan Allah di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala seperti bapak-bapak ibu-ibu berangkat ke kuliah duha hari ini masing-masing ketika meninggalkan rumahnya berangkat ke masjid al niatnya mencari ilmu niatnya beribadah mencari ilmu maka tergolong dan termasuk fi sabilillah dalam sabda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hat hatta Barang siapa yang keluar dari tempat tinggalnya Keluar dari kampung halamannya Kalau dia pergi ke tempat yang jauh Merantau untuk menuntut ilmu Karena itulah sunnah para Nabi Sejak zaman Nabi Musa AS ya, Nabi Musa AS diperintahkan oleh Allah Wahai Musa Bikinlah kamu sendal dari besi Carilah ilmu Pergilah cari ilmu, merantaulah cari ilmu sampai sampai sandalmu yang dari besi itu hancur dan tongkatmu patah-patah. Tidak -patah. Musa. Seorang nabi ulul azmi, seorang nabi yang dikatakan kalimullah diperintahkan Allah wahyukan kepada beliau kepada nabi Musa alaihissalam agar apa? Buat sandalnya dari besi. Gimana pakai sendal dari besi? Ya, sekarang kan lagi sedang model sendal sepatu yang paling ringan. Sendal sepatu yang paling ringan. Ini apa? Simbol kekuatan. Artinya tempuh jarak yang jauh. Dan itu terjadi seperti yang dijelaskan oleh Allah. Bagaimana Nabi Musa dipuji oleh Allah ketika terucap. Nabi Musa itu orang yang punya naluri ingin tahunya sangat tinggi. Dia mengatakan apakah ada orang yang lebih banyak ilmunya dari saya. Maka Allah langsung uji. Yaitu dengan dipertemukan dengan hadir. Tidak banyak ujiannya, hanya tiga saja. Ketika Nabi Musa ya, ingin belajar dari hadir. Kata hadir alaihissalam kamu boleh ikut saya tapi jangan mengomentari apa yang terjadi ternyata Nabi Musa itu tidak tahan tidak sabar sehingga tiga kali dia bertanya akhirnya Khadir alaihi salam mengatakan kepadanya Hada bi baini, wa bainik saunabbiuka bi ma lam tastati alaihi sabra dah kalau gitu sekarang kita pisah saya akan jelaskan kepada kamu Apa yang tadi kamu bertanyakan Dijelaskan oleh Nabi Musa Al-Hadir alai, alaih salam Kepada Nabi Musa alaihissalam. salam Jelaskan Amma safina tu Bakana lima sakina Ya'malu nafil bahri ah. Wa kana waro'ahum maliku Ya'ubudukun la safinatin Wasubah ah kapal yang saya bolongin itu itu adalah punyanya orang-orang miskin tapi orang miskin itu di bawah kekuasaan raja yang zalim yang suka merampas hak orang miskin udah miskin dirampas lagi haknya udah miskin dirampas ani ini raja yang zalim yang tega ya kalau sembako dikorupsi itu tega kalau sembako dikorupsi itu ada Pemuasa yang tidak punya nurani sembako buat bantuan orang miskin di korupsi. Ya kemudian yang kedua, wa man gulam bagana abawa bukmina ini bahosina bah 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 bahosina ayuri kau matuki anak wakufro pak arwah darab buka ayu di dalam mat khairamin uzakat barukma sedangkan anak tadi yang aku bunuh dia itu ya ayah ibunya orang mukmin tapi anaknya ini tidak baik kepada orang tuanya maka aku ingin Allah gantikan anak yang soleh yang berbakti kepada orang tua. Itu yang kedua. Yang ketiga, Bapak Ibu ada ingat? Ah. ah, ah, ah. Amma safina wa amma gulam ha. Bapak ya. Wa amma al-jidaru Wa kanan gulamaini yatimaini Fil madinati wa kana tahta kanzun lahum wa kana abuhum salihan fa arada rabbuka ay yabluga ashuddahum wa yastakhrija kanzahum rahmatan mir rabbi sedangkan tembok yang aku dirikan yang anyang tadinya roboh itu aku dirikan kembali aku tegakkan kembali itu milik anak yatim milik anak yatim masih kecil, belum balik, belum bisa mengelola harta dan kakeknya itu orang yang soleh. Kata banyak ulama, dibilang sini bapaknya, di sini bukan bapaknya langsung, tapi kakek yang ketujuh. Kakek ya, yang, yang di lah, pengaruhnya, yaitu keturunan. Makanya Rasulullah menyampaikan kepada orang laki-laki yang meminang melamar hendaknya dilihat empat dia nasab apa gen nama gen gennya itu sangat mempengaruhi sangat mempengaruhi jadi kakeknya adalah orang soleh dan aku ingin dia sampai balik dulu nanti baru diambil itu harta karun itu yang ada di bawah tembok itu, masyaallah, itu tapi Musa tidak tahu ini ujian ilmu itu dicari semakin orang mencari ilmu semakin haus dan orang tidak akan mendapat ilmu kalau dia tidak betul-betul haus dengan ilmu dan jangan pernah puas dengan apa yang telah oh, lah. saya dapati. cukuplah. Saya mengaji uh, sekali aja dalam satu pekan. Oh, saya cukuplah mengaji tiga hari saja. Kan? Ya. Apalagi ibu, ibu ini. Bu, bu. Supaya rajin-rajin mengaji ibu ya. Uh, karena sekarang ada orang lagi mabok bu. Ada seorang ibu lagi mabok bu. Iya. Sinis terhadap ibu-ibu yang rajin ke pengak. Pengajian Inna Lillahi Wa Inna Ilaihi Rajiun Ya Allah Sedih kita Sedih Ya Allah Dia anggap ibu-ibu yang rajin ke pengajian itu rumah tangganya jadi terbengkalai Keluarganya jadi terbengkalai Justru terbalik Justru terbalik Ya Ibu-ibu yang rajin naji lillahi ta'ala rumah tangganya bahagia. Mawadda sakina warahmat. Betul bu? Dan yang rumah tangganya berantakan itu yang tak pernah ngaji. Betul bu? Ya. Ini ya Allah. Sayang ketika melihat itu berita baca itu goleng-goleng saya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kau apa tak takut mati ni orang? Ya Allah, pekerjaan yang paling mulia setelah partu itu adalah menuntut ilmu. Kata Imam Musyabi ini menuntut ilmu itu lebih baik daripada mengerjakan yang sunnah. Tanya Al Musyabi. Masya Allah. Jadi ibu sekalian, ketika bapak ibu keluar dari rumahnya, dalam Ramadhan mengaji, hadir majlis ta'lim, masjid, musolat, fi sabillillah di jalan Allah pasti itu dijamin oleh Allah. Siapapun melakukan satu aman di jalan Allah, Allah tunjuk jalannya. Tidak akan pernah menemui kebuntuan. Tidak akan pernah mengalami kebuntuan jalan tidak ada. Pasti ada jalan. Dan itu janji Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut. Ayat terakhir. وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَدًا وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَنْ مُؤْسِدٍ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا Dan mereka yang berjihad di jalan kami. لَنَهْدِيَنَّهُمْ um subulana Pasti kami tunjukkan mereka jalan-jalan kami. Jalan kebaikan. Ada pernah salah seorang ulama, ulama ini ya tasawuf, dia ulama tasawuf dia mengatakan, ya saya tidak tahu dia referensinya mana, tapi menarik. Dia mengatakan jalan kebaikan itu sebanyak nafas manusia. Jalan kebaikan itu sebanyak nafas manusia. Masya Allah jalan kebaikan itu sangat sangat banyak. Lana dia nak usah buat wa inna Allah lama al muhsinin. Tapi semuanya harus dilakukan dengan ihsan, dengan baik, dengan baik. Ihsan itulah tingkat Islam yang tertinggi. Yaitu orang sampai kepada tingkat ihsan, keikhlasannya betul-betul lillahi ta'ala sehingga dia beribadah tidak peduli orang. Dia tidak menoleh ke kanan yang ke kiri. Yang penting yang dilakukan diridhoi oleh Allah Subhanahu Ya orang seorang muslim yang meninggalkan rumahnya di jalan Allah dalam rangka berjihad. Berjihad ini bukan hanya saja berjihad mengangkat senjata. Mohon maaf jangan ada di antara kita ini yang kalau dengar kata-kata jihad itu kupingnya merah atau kepalanya gatal garuk-garuk. Islam itu bukan agama yang mengajarkan dan menyuruh kekejaman. Tidak. Jihad itu sangat luas. Jihad pendidikan, jihad ekonomi, termasuk jihad politik. Ini kita tahun 2023. Tahun 2023. Ini ya masanya itu dikatakan tahun politik. Kita harus peduli. Apakah itu berkenaan dengan memilih pemimpin atau memilih perwakilan kita. Baik itu di DPR pusat ataupun di DPR daerah. Karena mereka lah yang akan mengurus kehidupan kita. Menyusun undang-undang. Kalau yang menyusun undang-undang mereka yang berpikiran komunis dia akan buat undang-undang sesuai dengan apa yang ada di pemikiran dia betul atau tidak ini kadang-kadang kita ini dibuat dibuat dibodohkan di masjid jangan bicara politik di masjid jangan bicara politik di masjid bicara aja tentang salat tentang saum tentang zakat keliru itu orang-orang yang ingin memarjinalkan Islam orang-orang yang ingin menyempitkan Islam. Justru di masjid inilah kita memberi pencerahan. Pencerahan bagaimana politik yang beretika. Politik yang beretika. Bagaimana berpolitik tidak menghalalkan segala cara. Bagaimana berpolitik yang mengedukasi. Mendidik masyarakat. Ini sering kita ini di, dibohongi ini. Buat sekalian. Mujahidan berjihad. Atau Haji. Nah ini bisa dikiaskan, dianalogikan apa? Umrah. Ini sekarang Masya Allah orang umrah berduyun-duyun. Satu hari berapa ribu tahu itu sekarang dari Indonesia. Orang umrah atau haji dia adalah tamu Allah zaman haji dan umrah dijadikan buat jalan-jalan. Jalan-jalan. Ini liburanlah jalan-jalan umrah. Dan Orang yang melaksanakan ibadah haji dan umrah itu dia tamu Allah subhanahu wa ta'ala. Datang berziarah. Berziarah ke mana? Ke Mekah. Berziarah ke Kaabah. Berziarah ke tempat yang suci. Berziarah ke tempat yang muslajat. Dengan melaksanakan. Iaitu umrah. Dengan berikhram. Kalau dulu orang-orang kita bilang. Kalau umrah itu haji kecil. Ya kan haji kecil. Bedanya dengan haji. Umrah itu tidak ada wukuf di Arafat. Ada tawaf, ada sa'i. Cuma tidak ada wukuf di Arafat. Ini yang membedakannya. Makanya paman haji awi tamara. Barang siapa yang haji ataupun berumrah disebutkan begitu dalam Al-Qur'an Al -Quran Karim. Dan Rasulullah mengatakan dalam hadis Al-Hujjaj Umar wa Orang-orang yang berhaji dan orang-orang yang berumrah tamunya Allah. Apa yang diberikan oleh Allah? Pertama orang yang haji dan umrah itu doanya mustajab. Yang kedua apa yang telah dikeluarkan sebagai biaya diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang melaksanakan ibadah haji melakukan ibadah umrah dari umrah ke umrah itu kafaratul lima bainahumaraun pembersih dari dosa-dosa kecil -dosa dari dosa-dosa kecil -dosa maka orang yang meninggalkan rumahnya tempat tinggalnya kampung halamannya di jalan Allah baik konteksnya berjihad atau kontaknya haji, atau kontaknya haji, ataupun muhillan iaitu dia e, bertalbiyah melabian, maka dengan terbit dan dengan terbenamnya matahari bersihlah dosanya. Yeah. Dengan terbenamnya matahari maka bersih dosanya. Yeah. InsyaAllah. التركيب دليلنا في كتاب محمد صلى الله عليه وسلم كمدين ينقسم ميلاد دليل معاذ بن جبل رضي الله عنه قال أعيد إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في خمس من فعل واحدة منهن كان ضامنا على الله عز وجل من عاد مريضا أو خرج مع جنازة أو فرج غازيا في سبيل الله أو دخل على إمام يريد بذلك تعزيره وتوقيره أو قعد في بيته فسلم وسلم الناس منه رواه أحمد والبزار وابن خزيمة وابن حبان dari Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu sahabat yang sangat dicintai oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Rasulullah ungkapkan rasa cintanya kepada Muaz bin Jabal dengan mengatakan ya Muaz inni la uhibbu wahai Muaz sungguh aku mencintai engkau Kecintaan Rasulullah kepada Mu'ad dibuktikan dengan apa? Inni lawan di muka kalimat itu. Wahai Muad bin Jabal, aku ajarkan kepada engkau beberapa kalimat. Takuluhunna tuburakun di salatik. Engkau ucapkan di akhir salatmu. Apa? Yaitu doa Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni iman batik. Ini bin Jabal. Muaz bin Jabal orang yang dicintai oleh Rasulullah, sahabat yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau meninggalnya di Syam. Ya. Meninggal di Syam. Beliau berkata, "Ahida ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjanjikan menjanjikan ilaina itu kepada kami lima Man fa'ala wahidatan min hunna kana dhaminan. Barang siapa yang mengamalkan melaksanakan salah satu dari lima ini maka dia sudah mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Pertama, Pak man ada orang yang menjemuk orang sakit membesuk menengok menjemuk orang sakit penyakit itu dari Allah dan Allah yang maha penyembuh ini akidah ini keimanan dijelaskan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam yang Allah ceritakan dalam surah Ash-Shu'ara wa idha maridtu fahuwa yashfin apabila aku sakit hanya dialah hanya dialah maka hanya Allah yang menyembuhkan aku ini hak sesama muslim dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda hakul muslim ala muslim khamsun. Dalam riwayat lain dikatakan hakul muslim ala muslim sittun. Hak sesama muslim ada lima. Riwayat yang lain mengatakan hak sesama muslim ada enam. Di antaranya wa idza marida ba'udhu. Kalau seorang muslim sakit maka Saudaranya maka orang Muslim yang lainnya hendaknya menjemuknya. Menjembuknya. Maka diajarkan adab-adab bagaimana menjemuk orang sakit. Ya. Kalau kita akan menjemuk orang sakit, kita tanya dulu, beritahu dulu kepada keluarganya. Boleh duduk di situ. Boleh tidak duduk di? Dan kalau menjenguk orang sakit itu hibur dan besarkan hatinya. Jangan dikasih bayaman yang serem-serem Oh kemarin sama itu dengan penyakit jabunya Saudara, dia beberapa hari langsung mati. Inna ha. lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya, kita. Karena orang musafir itu, orang diuji oleh Allah itu adalah rahmat dari Allah. Pertama itu untuk membersihkan dosanya. Ya. Kedua untuk menaikkan derajatnya. Ketiga untuk mendongkrak untuk mening untuk apa? untuk menjadi pengganti dia sudah dinominasikan oleh Allah sebagai ahlul jannah tapi amalnya belum sampai kepada tingkat ahlul jannah maka dia uji jadi kalau orang kena musibah bukan berarti dia orang yang bermaksiat belum tentu belum tentu dan orang yang selamat belum tentu dia bukan dia belum tentu dia orang yang taat. Pemain yang belum lama ini gempa di mana? Di Turki dan di Syria. Wah ribut di medsos ini menganalisa. Menganalisa, menganalisa. Ngapain? Habis-habis waktu, menghabiskan -habis waktu menganalisa. Itu semuanya takdir Allah Subhanahu SWT terjadi. Apakah itu rekayasa manusia atau what? terjadi dengan takdir Allah Subhanahu SWT. Sekarang bagaimana kita membantu mereka? Begitu. Jangan menganalisa wah oh, ini karena ada ini dan lain sebagainya buatan ini, ini, ini. mereka. Hmm. Wa idza marida fa'udu kalau dia sakit zaman, Ya. Hibur dia dan kalau nengok orang sakit zaman lama-lama. Nengok orang sakit ayo kopinya dan kopinya. Enggak usah menengok orang sakit itu zaman lama-lama dan minta doanya. Kenapa? Karena orang yang sakit itu ditemani oleh malaikat. Orang yang soleh boleh sakit ditemani oleh malaikat, dijemput oleh malaikat. Siapa di antaranya ahlul masjid? Orang yang rajin ke masjid, lillahi ta'ala, temannya adalah malaikat. Kalau orang itu absen dicari oleh malaikat. Mana nih si fulan yang biasa ke masjid subuh? Mana si fulan yang biasa ke masjid asar dan lain sebagainya? Jadi kalau dia absen dicari oleh mana? Malaikat. Kalau dia sakit dijemuk oleh malaikat. Masya Allah. Ya. Yang ketiga, kalau dia punya hajat ditolong oleh mana. Jadi kita beramal soleh zaman ada motivasi. Oh saya ini rajin saum biar jadi orang sakti. Ya ditembak tak mempan. Ya dicari bisa menghilang. Tak ada begitu. Itu ilmu setan kalau niatnya seperti begitu. Yang namanya karoma akan Allah berikan kepada yang bersangkutan di saat diperlukan. Jadi karomah itu diberikan kepada para wali, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala di saat diperlukan. Kalau mukjizat untuk para nabi sedangkan karomah untuk para wali. Karena apa? Karena dekatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu dialami oleh para sahabat. Dianami oleh para sahabat. Bagaimana ada sahabat itu. Yang bisa. Dia menyeberangi selat itu. Dengan kuda. Menyeberangi selat dengan kuda. Terjadi. Jadi orang yang sakit itu. Kita ketika mencukup. Minta doa. Kalau dia tidak bisa mendoakan kita mendoa berdoa dan minta dia mengaminkan minta mengaminkan Jadi orang yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala pertama man ada maridat orang yang menyembuh orang sakit yang kedua atau kharaja mal ajnaz ada orang meninggal takziah takziah yaitu menghibur membesarkan hati keluarga yang ditinggalkan ikut menyolatkan untuk laki-laki dan mengantar jenazah ke tempat pemakaman laki-laki perempuan jangan ikut pemuburan tidak tahan orang perempuan cengeng Ya. Jadi kalau orang meninggal itu jangan ditangisi berlebih-lebihan, kasihan dia. Karena apa? Semuanya adalah milik Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita semua milik Allah. Pada waktu yang kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-mautu babun kunun nasi Maut itu ibarat pintu, semua orang bakal meluinya, bakal melewatinya itu. Bakal masuk tidak pandang umur, tidak pandang bangsa, kapan saja kalau sudah ditakdirkan maka meninggal. Meninggal dunia wafat. Belum nama saya punya sahabat. Di hutan kayu. Ke Musa Haris. Ayahnya dulu namanya Ke Haris Ahmad Haris. Di jalan lupa itu nama jalan-jalan buah-buah itu di daerah hutan kayu. Dia memimpin Masjid Al Falah. Orang ini, masya Allah, rajin berzikir, terutama bersolawat kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu so Alaihi Wasallam. Rajin betul bersolawatnya. Saya tahu. Dan orang yang selalu menghidupkan malam juat menghidupkan malam juat hari Kamis, kira-kira jam lima kurang seperempat waktu itu, semua hari yang lalu, saya nelpon dia. Karena saya kangen. Bawaan saya kangen. Saya telpon. Tidak diangkat. Setelah saya nelpon tidak diangkat, saya naik ke masjid. Karena ada hataman. Waktu itu ada kemis suri. Ya, ada hataman. Jadi saya sana ke masjid. Rupanya ketika saya sedang di masjid, hataman dia miskola di saya. Saya balas lagi, tidak angkat. Dia baru tidak ada angkat. Sampai dia miskol dengan video call. Tidak ada angkat. demikian. Dia jam 11 masih berkomunikasi dengan salah seorang di pesantren. Pesantren. Ya. Pesantren al dasar di Gondor. Jam 1. Katanya itu sesak nafas. Dibawa ke rumah sakit. Negat umur Masya Allah Masya Allah Jadi Jadi Kita tidak tahu Kapan Kematian itu akan menjemput kita Tapi sudah menjadi Kenisjayaan dan kepastian Ya pasti Pasti Makanya Ketika Kita Takziah Maut itu menjadi nasihat buat kita. Maut itu menjadi nasihat bagi kita. Sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bil mauti wa inna." Cukup kematian sebagai pemberi mau'izah. Dia tidak bicara tapi realitalah yang bicara bahwa satu saat kita yang hidup ini bakal seperti orang yang sudah wafat tersebut. Maka kalau kita menyolatkan orang yang soleh, orang yang diabuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang menyolatkannya itu mendapatkan mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menyolatkan, yang memantarkan jenazah, kata Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lauqiratani. Dia akan mendapatkan yaitu emas sebesar gunung Uhud. Sebesar gunung Uhud. Gunung Uhud dan memang gunung Uhud itu mengandung emas. Makanya warnanya merah. Merah itu kalau Bapak ke Newmont sana, Newmont ke Sumbawa, itu gunungnya seperti gunung Uhud, merah. Batu tapi merah itu, gunungnya. Saya pernah penyumbon, nakira-kira ya, sepuluh tahun yang lalu itu perusahaan Amerika kalau nah, tidak salah itu. Ayat itu saya tempat itu tempat uh, uh, tambak emas ni itu. Yang ketiga, oh Horoja Gazian. Maaf, jadi kalau maaf sebelumnya, kalau ada jenazah lewat. Kita itu supaya berdiri, supaya berdiri. Mohammati jenazah itu, dan kita membawa jenazah itu percepat langkah supaya dia cepat-cepat min -cepat. ahlil jannah. Dan jenazah yang dibawa beratnya tergantung amalnya. Yang amalnya baik ringan. Yang lelakanya baik ringan, walaupun dia gemuk, walaupun dia gemuk, ya ringan. Ya banyak tanda-tanda fisik pada orang-orang yang soleh, termasuk yang sahabat saya itu Kiai Musa Haris, ketika dia meninggal itu posisinya seperti orang lagi solat, sedakap gitu orang Jakarta memang sedakap. Ya, tangannya di atas perutnya begini seperti orang solat. Ada lagi seorang ulama hafiz Quran, memimpin pesantren tahfidzul Quran, itu Kiai Ahmad Musyaffa bin Kiai Haji Umar Suhaimi, aslinya orang Purwodadi, menantu daripada Kiai Haji Abdul Hamid. Ya, Prabanja Buntu itu ketika dimandikan jenazahnya itu memancar cahaya. Di antara yang dari badan, dari dadat ni mencari. Dia seorang ahli Al-Quran, Masya Allah. Itu tanda-tanda ya, fisik dari orang-orang yang soleh ketika meninggal. Yang ketiga, Al-Kharaja Ghaziyan Pisabilillah. Yang ketiga atau keempat ni. Keempat ya? Keempat ya? yaitu atau orang yang meninggalkan atau keluar dari rumahnya dalam rangka ghazian dalam rangka berjihad di jalan Allah berjihad di jalan Allah memperjuangkan agama Allah memperjuangkan yang hak kemudian yang keempat tadi yang ketiga yang, ketiga, yang keempat awdakhana ala imamin يُرِيدُ بِذَٰلِكَ تَعْزِرَهُ Nah, Seseorang mendatangi pemimpin, imam, presiden, Perdana Menteri, pejabat, didatangi. Untuk apa? Dinaseh hati. Dinaseh hati. Cuma zaman sekarang datang ke pejabat susah. Protokolnya itu terlalu ribet. Terlalu ribet. Yang bisa, silakan datangi. Sampaikan nasihat. Bahkan ini dikatakan Abdul Jihad. Qawlu haqqin amama imamin ja'ir. Jihad yang mulia hamdul mengatakan yang hak di hadapan pemimpin yang zalim. menyampaikan yang hak di hadapan pemimpin yang teringatkan jangan zalim karena kezaliman itu akan menyengsarakan akan menyengsarakan menyengsarakan orang banyak kenapa ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tujuh golongan yang akan mendapatkan perlindungan dari Allah nanti hari kiamat di saat tidak ada perlindungan dan disebutkan kenapa disebutkan pertama imamun adil pemimpin yang adil karena pemimpin yang adil itu akan membuat kehidupan itu bahagia buat orang banyak pemimpin yang adil Jadi kalau kita ingin mendapatkan jaminan dari Allah Subhanahu wa taala maka hendaknya seorang dia datangi imam pemimpin ya untuk dinasehati supaya bersikap adil yang ke yang tertinggalim yang, yang kelima au qada wasaliman nasu minhu kalau nengok orang sakit tak bisa, dengan terjana pemakaman tak bisa, berjihad juga tidak bisa, memberi nasihat ya, kepada pemimpin juga tidak bisa, duduk di rumah, duduk di rumah, dia tidak merusak dirinya dan tidak merusak orang lain tidak mengganggu dirinya dan tidak mengganggu orang lain. Karena orang Muslim yang hakiki man salim al min lisanihi wa yadihi. Orang Muslim yang hakiki dia adalah yang orang lain itu aman dari ucapannya dan aman dari perbuatannya. Artinya ucapannya tidak menyakiti orang lain, dan perbuatannya tidak menyakiti atau merugikan orang lain. Tak bisa berkata yang baik diam, karena tanda-tanda orang yang beriman kepada Allah dan hari kiamat adalah orang itu mengucapkan yang baik. Kalau tidak mampu dan tidak berkuasa mengucapkan yang baik diam. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Diam itu mas. diam itu hikmah. Wa lupa ini sedikit. Ya, apalagi zaman sekarang mulut bawahnya gatal saja untuk ngomong. Ya, ya. Mau mau komen ini dan lain sebagainya. Maka orang yang selamat itu adalah orang yang bisa menjaga lisannya. Dan kebanyakan nanti penghuni neraka itu akibat daripada lisannya. Wal iadu bila naud bila. Nah oh. ini bapak-bapak ibu sekalian hadis yang sembilan eh, belas ya saya cukupkan dulu sampai di sini karena memang saya belum bisa optimal Ya, ngomong itu belum bisa uh, optimal. Harus masih ditahan-tahan. Tak boleh banyak-banyak yang Ya. Ya, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat. Yang kita amalkan dan kita ajarkan insyaAllah. Dan Allah selalu memberi kepada kita hidayahnya. Allah selalu memberi kepada kita taufiknya. Dan Allah subhanahu wa ta'ala selalu menuntut kita ke jalan yang liriduainya, ke jalan orang-orang yang Allah beri nikmat minan nabiyyin wasyuhada wasalihin wa hasuna ulaika rabbika apalagi di zaman sekarang zaman yang semakin hari semakin memerikan menakutkan ya. maka kita harus betul-betul -betul berpegang dengan tali Allah yaitu kita berpegang dengan ajaran agama kita dengan al-Quran dengan hadis dan tuntunan daripada pendahulu-pendahulu kita min at-tabi'in wa tabi' tabiin -tabi dan para ulama yang mereka adalah waratsatul anbiya' aku ulu qawli hadha wa astawwilu Allah li wa lakum wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in mudah-mudahan ini bermanfaat untuk semuanya ya أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشى ونفس لا تشبع وعين لا تدمع ودعاء لا يستجاب له اللهم يا الله ألهمنا رشدنا وقنا شر نفوسنا اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا اللهم يا الله يا حي يا قيوم أكرمنا برحمتك ولا تؤاخذنا بذنوبنا الله بارك لنا في رجب ومن وبلغنا رمضان اللهم غشبي مرضانا وارحم موتانا وتولى أمورنا بالحسن جزى الله نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة من الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا ليوم الدين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. آمين. آمين آمين يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Mohon ibu sekalian doakan saya Allah memberi kepada kita semuanya itu nikmat sehat dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan di saat kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala kita wafat dalam keadaan beriman dan bawa iman menghadap Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh